Kardom don marli atum, lasi ilitum langdam me, penang an abang ke thek keredet adet atum ke, kachini kedokok atum ke, kechokche aphan pulo tangte langdingde. A Prime Minister non, ajat a Minister non, ajat arleng kethe non, langdingde. Lasi neli kopi apotsi pudamlo ma pulo tangte, neli halahai violence nangji pu aphan kali, violence pu aphan kali, lahai Nepal sepal tho lahai example lake enponji pu kali. Atumi apor international news lo labang ke. Atumi apor ilitum news langdunlo pulo tangte theklongji. Kopilo ma pulo tangte, America along Donald Trump a-against, mate Donald Trump aphan kapinrem, hadak kaprotest erset prungset hadak suri suri amonit chingrumlo. Hala ilitum kadokave sami theklongji, film along punon, jat along punon, lamarjan along sami Statue of Liberty pu. Labangso room along si alangtum chepangsomsi protest lo lapen along kaprek kaprek 50 state pusi pu, hadak ke 50 state do. Si la 50 state along sitame la isi na sitame palomlelo je alangtum Donald Trump a-against, abirudhe kethur hadak kaprotest. Erset prungset lo. Lasi kopi apotsi alangtum lapu-an kaprotest nangkok pulo tangte lahenlo je, Trump abang amethang social media Truth along kepost. Hadak amena aphan ke recho si kachehok, "I am the king" pusi pu. "I am the king, ne henlo recho" pusi pu. Alang sera phutup chikup pame si kopisi klemlo ma pulo tangte alang amethang ahilik arot ahem pen, amethang arot ahem along ingnisi, hadak ingnisi, amethang adet kachihumri arong ke doso kali. Amethang adet chihumrisi, labangso kachihumri ahut kopisi klemlo ma pulo tangte hadak arat atum ke Donald Trump aphansi chu-u prong, chu-ardom pronglo. Donald Trump abang ke pisi keklemlo ma pulote angsong pen ke hisi nangpaklolo. Alang ahisi, ahisi nang-epron pron pron si paklo pron pron si rat aphan anuttin amehang alongsi paklo kanglo. Jo lapuson si alang kepost, amethang lata official alang account pensi. Rat aphan ke mane alang ke ahisi kipi atenglo jo. Alang si kachopangrenglo, ahisi kapacholo. Methan kachopangreng asonsi la koko hole oso ahi keven aphan pusi methan kepangreng. Non kali kepaton aphan, guard aphan itum pet pu hedi. Kelem aphan, ayar aphan sami hako kali methan kapangreng ke. Osomar asomar kechan atum abang, oso abarpi kepangthir seletpo, methan aphansi kutu tu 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 pupo, lapu pu. Asa halasonsi non kepinchonglo Donald Trump abang ke. Rot ahem pen ingjar phoi si amethang adet kachihumri ahut, rot ahem pensi hi atilup tilup si paklolo. Amehang paklo plak pluklo video along. Labangso post theklok pen amatsi aphi abang ke hadak arat atum aning punglo. Je lake netum ke monarchy rule under le kedo kali. There is no king pusi pulo. Recho ave netum along ke pusi pu. Lake netum ke democratic country apotsi recho puke netum ke kitia ta hok he pusi pu. Trump ke lake recho kali, netum asakor pusi hadak arat atum aning punglo. Netum asakor le kopusi recho kemanpo pu. Amatsi alangtum protest erset prungsetlo jo. Lapuson. Hala a-Trump ta a-Trump. Ilitum kadokave sitame chinilo alang ke. Aphu hingno hi. Aning hang alingsi kaningje, aning hang alingsi kipu. Keklem ta pulo, pachelarvoilo. Hamane aphan ke tariff impose det apak, hamane re aphan ke sanction thip apak. Lapusi klemtap klempru, klemtap klempru. Lapu ajat penak lapen ke ilitum kadokave sitame chiniji, la India Pakistan aron ahut sitame alang penang anang chejok dut, jo lapu. Aning hang alingsi keklem, kalili kalanglang kaningje. Sitame ilitum langdamlo abang de India along abang ke kardom atum an sitame doser lang, la-an a-ot kelangno amonit aphan. Dihu si ke mepik mepik si kadokave ta kethek apot tahai po. Sitame non abang ke lapusonsi alang nangcheplanglo je, "I am the king, ne henlo recho" pusi alang chipudet. Si aphi abang ke alangli ahin pen sitame kipupon do je, lahai atum nat ke protest armu ke-ong ma pusi pu, alangliphan penang an atum karju ahut, interview ahut sitame natlo. Ave lahai ke artificial video pusi pu. Lahai protest ke kapachobailo, AI pensi kebonai saidelo pusi pu. Nephan ke ne birudhe thur abang ave pusi pu. Lapen halabangso video along sitame alang kopisi chomathalo ma pulote, hala opposition party atum aphan an ke akeng phulong patongrui, papatongrui si Trump aphan kapacho-ardom jo lapu. Trump abang ke serang hoi along ingni tansi takpang. Lahenlo don atum, ilitum chethan nam-etji pulo tangte dopik Trump aputhak ke non malom alangli palinlin parlolo, amimi aphuphu rui, pine son meyong te hala rui tiki pulo boha. amimi aphuphu chelulu che-er-er, labangso pi ason parlin parlo do chethan am-ejip lo tangte dopik. Lasi non abang ke hadak arat atum sitame aning kepung thektik lo, athe alang keklem a-ot kememe pen ajok. Non ke ilitum langdamlo pulote, Narendra Modi pen sitame ilitum Prime Minister pen sitame chememe pin khangjang. Alangtum sitame, lalo sitame, lake itum aphan apor si thanpo, athe Trump sitame election kehaiverji abang ke angring ave pin khangjang lo. Kesar apot tahai po, arta ong-ong monit to agyan ave ong po system si manthudetlo Trump abang e lalo. Lasi chethan am-ejip pulo tangte dingpik, sitame kechokche aphan pulo tangte keplang non, keduk non, arleng kethe non, arleng kebi non, langding nangne pu abang. Kechokchelo pulo tangte ilitum criticize nangji, sitame violence kali, kachetheng kachechok, kacharbu lapu abang kalidet nangji. Ilitum kechesong nang sitame angdeng do-o apotsi ilitum kaike sitame, Mahatma Gandhi kethan ason thakthak si non violence pen nangji pu abang. Kali pulo tangte violence le kangthulo pulote lake ron lo. Komatlo kesung kephoji ke, thangbak be adai avepin atum si kesung kephopo. Jo lasi ilitum violence abang ke un-an pen kechepahelo si kenangji. Thek pen la-an si neli thanpon chotpo, kardom.